Zdrawejte! Zdrowejte. Czas na naszą pierwszą aktualizację. Taki ciekawy pomysł, zaczerpnięty z innego podróżniczo-branżowego kanału, z którym mam już kontakt wiele lat i myślę, że to będzie coś dobrego i bardzo potrzebnego, zwłaszcza teraz, kiedy mamy przerwę w nienagrywaniu, a w publikacji filmów. Sonia, dlaczego mamy Dokładnie taką przerwę? No bo był remont. Generalnie na Bałkanach wszystko się dzieje spontanicznie, więc spontanicznie było super mieszkanie do wynajęcia. No to musieliśmy je wynająć od razu, Musieliśmy. bo to było na teraz, na już to było. No ale trzeba było je trochę dopasować pod nasze potrzeby, ale też po prostu odświeżyć, bo było długo niezamieszkane. Nasz pies łazi i poruszył kamerą. To nic. Trudno. I Juta nie łaś. Chyba goni muchę. Więc robiliśmy remont mieszkania, malowaliśmy ściany, trochę też odnawialiśmy meble. No i potem mieliśmy gości i z tymi gośćmi dużo zwiedzaliśmy i dużo nagrywaliśmy. No ale nie było czasu tego montować, nie? Czas by się może na montowanie znalazł, ale nie było czegoś bardzo potrzebnego do montowania. O tym za chwilę, może jeszcze czym w ogóle będą te takie nasze aktualizacje. Myślimy, że dzisiaj jest sobota wieczór. Może niekoniecznie w sobotę wieczór, może w jakiś inny dzień, ale chcemy regularnie, cyklicznie zamieszczać takie krótkie, 5-7 minutowe filmiki, w których będziemy opowiadać, co robiliśmy przez ostatni tydzień, co planujemy robić w następnym tygodniu, co będziemy dla Was nagrywać, jakie materiały itp. I może, jeżeli będzie odpowiednia ilość pytań, to będziemy w każdej kolejnej aktualizacji odpowiadać na kilka najciekawszych pytań z obecnej aktualizacji. Czyli jeżeli dzisiaj, czy też w ciągu najbliższego tygodnia pod tą aktualizacją w komentarzach zadacie jakieś pytania, na które odpowiedzi byście chcieli od nas uzyskać, no to w kolejnej aktualizacji, oprócz tego, że opowiemy, co robiliśmy, co będziemy robić i co u nas słychać, no to też odpowiemy na te kilka najciekawszych pytań dla Was. Takie regularne Q&A, coś w tym stylu. A może opowiemy teraz, czego najważniejszego nam brakowało, żeby w ogóle... Tego dalej brakuje. Tak, montować dla Was filmy. Jesteśmy w takiej wiosce. To jest ужас. To jest po prostu masakra. Dziurze zabitej dechami. Tu jest wiele plusów w porównaniu do Harmanii, gdzie mieszkaliśmy wcześniej. Ale widzicie, idziemy z prośbą do operatora o założenie internetu i w normalnych warunkach w Polsce co by się wydarzyło? Pewnie na drugi dzień przyszedłby technik i by internet podłączył. No, do tygodnia, nie? No do tygodnia by był, no. W Harmandii też, ale tutaj jeden operator mówi 30 do 40 dni oczekiwania, bo jest okres wakacyjny, bo są urlopy, bo wypuścili jakiś super pakiet telewizji z czymś i tam ludzie się kolejkami do tego ustawiają, stoją od rana jak na promocję na Karpia w Lidlu w grudniu. No. Już wcale tych kolejek nie widzimy, no ale podobno jest dużo zamówień, a mało techników w pracy i trzeba tyle oczekiwać. Poszliśmy do konkurencyjnej, polecanej sieci. I co tam się wydarzyło? Obiecali nam internet na kiedy? Na tydzień później. Na tydzień później. Za tydzień, no. Tak. Że ktoś zadzwoni rano, się umówić, żeby czekać na telefon i monter przyjdzie, podłączy internet. No, że rzeczony czwartek nadszedł, do 16 nikt nie zadzwonił, bo technicy pracują do 16. Więc w piątek poszliśmy zapytać, o co chodzi, dlaczego nikt nie zadzwonił, nikt nie przyszedł i co usłyszeliśmy? Ty tam byłeś. Byliśmy tu za drugim razem? Tak? Tak. A za trzecim razem był trzeci raz, byłem ja sam. No. To jeszcze chyba nie ostatni ten trzeci raz. No. I pani powiedziała, że nie wiadomo kiedy przyjdzie ten technik, bo coś nie mają terminów. W skrócie tak. No. Nie, na ten pierwszy czwartek nasz wniosek miał jakiś błąd, bo pani przy nas dzwoniła na infolinię dopytać, co się stało, dlaczego nikt nie przyszedł. Był jakiś błąd i jakby przeszedł na koniec kolejki ten wniosek i poleciła nam czekać kolejny tydzień. Jeżeli do piątku nikt nie przyjdzie, no to wtedy w piątek, że ja przyszedł i poinformował, że nikt nie przyszedł. No i tak też wczoraj uczyniłem. Nikt nie przyszedł, panie były bardzo zdziwione, więc dla nich to pewnie też jest nieoczekiwana troszeczkę sytuacja. I co? I będziemy czekać dalej, a jak długo będziemy czekać, no to się wiąże z naszymi planami na najbliższy tydzień, bo co już pojutrze robimy? Wyjeżdżamy. Znowu. Na urlop, ale służbowo, bo będziemy dla Was nagrywać. A co konkretnie?
No, Grecję. Ale może więcej nie mówmy, Grecja po prostu. Dobra, coś tam z Grecji, ale bardziej na południe niż to, co już nagraliśmy, Tak. ale nie możemy zmontować, może możemy, ale nie mamy jak wrzucić, bo dane komórkowe momentalnie nam wysiądą. Mamy nagrane Saloniki i troszkę północnej Grecji, więc to przed Wami. Turcja, Oczekujcie przeprowadzka. filmów. Tak, Turcja, przeprowadzka także będzie wrzucone w stosownym czasie, jak internet już będzie. Także wrócimy z urlopu na początku września i nawet jeżeli w trakcie urlopu technicy zadzwonią się umówić, no to nic, będę musiał powiedzieć, że sorry, dopiero we wrześniu. Tak więc mamy nadzieję, że internet pojawi się jak najszybciej i nasze problemy się skończą. Tak. No to cóż, to tyle w tej aktualizacji. Zadawajcie pytania w komentarzach na 3 najciekawsze, jeżeli będzie ich więcej niż 3, albo na 3, które uzbierają największą liczbę polubień, odpowiemy w następnej aktualizacji w przyszłym tygodniu już ze słonecznej Grecji. Zresztą tutaj Bułgaria też jest bardzo słoneczna o tej porze roku. Tak. Chociaż dzisiaj było trochę chmur. O dziwo. Tak, to jest w ogóle piękna taka dygresja. W Polsce, jak temperatura wzrasta do 30-31 stopni, to w wiadomościach się mówi, że idą afrykańskie upały. Tutaj, jak temperatura spada do 30-31 stopni w dzień, to Sonia na noc każe zamykać okno, bo marznie. No, także To prawda, przykrywam się kołdrą. No. okej, taka luźna forma. Prawdopodobnie stanie się ona tradycją, a więc zadawajcie pytania w komentarzach i widzimy się w przyszłym tygodniu w kolejnej aktualizacji. Ciao, ciao! Ciao!